Kwezi wananyangu maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisirenga mrongo unu leo ha ufuvi au ha ukuti, fa ima pvwa zilio pvanu za muhimu nizirongoe leo ha itarehi ya isuku ya meso harimwa ishisiwa shatru sha Ndzuwani. Kwezi watukufu, haswatwani likalima la handra langu, madzatsanyesa zo zikao de ndjo zirongoa pvanu, handrani nisishemeledza de hutsaha upvamoja wa Wandzuwani. Za pvili nanyese shistinza ishikao de shanyesewao wanu warongolwao mabénévoles na zitaabu zikao de waziwonao, alors que lera de uyoyo pvwa madhwamana ikao wana mauchafi madziro kabisa kabisa yakao yafanyilwao harimwa indzia zalekeana na zimpesa za kulazimu ziwafaidishe nikasi pvolwazo. Ivo ningie nanyese na ze injustices zikao zisifanyilwa na yezini, fa ima non seulement zisifanyilwa sur le plan politique, mais zisifanyilwa aussi harimwa ndzia za huka amba janibi za shisiwa na shisiwa, de mana zitaabu zikao de zizidishiwa. Fa ima tsitsaha ndrongo mba pvapvo zi injustices zisifanyilwa na yezini de wantru wala Wandzuwani weke wao, zisifanyilwa ha djama shisiasa, wao tsi janibi yatru, wao janibi yatru, fa ima zahimo fanyilwa upvandru wa Ndzuwani, pvwata wakati ta wao walio mba wo homba zinkaro, wo la zinkanyiha, wo ndo zinia likungufi, ne au wasifuaria, wo djipara mba wajo harimwa mavictimes, mana wala harimwa shisiwa shikao shijani, wamba sho shisiwa sha hure Ndombi, na yezi mbovu ini, be ivo ilio mba wo kawana haya. Wadzola kabla ya ihaya, wao rikasi yeli wao wasi continuer humia. Na utafadhali. Watukufu kwezi, leo mwezi 24 wa mwezi wa marsi, veyi au suku ikao, isuku ya meso risishelewa harimwa mwezi 25, mwezi ikao, yo tarehi, yangia harimwa itarehi ya intsi yatru, Komori, haswatwani harimwa shisiwa sha Ndzuwani, notamment mana nirongoa harimwa shisiwa sha Ndzuwani yo événement politique national, yo de ile rongolwao débarquement ikao de yafanyilwa harimwa shisiwa sha Ndzuwani, makati ye régime ya Sambi, yakoja, ije utowe yezi yaka Ndzuwani, yezi ya Mohamed Bacar. Yo événement national, be mana nilagua oleweni pvani, nisirongodza de wananyangu walio Ndzuwani. Par rapport ya événement yo, au wananyangu wa Ndzuwani. Nambie wa Ndzuwani, na wa Komori wontsi pia wa révolution, fa ima nisirongodza de wa Ndzuwani. I événement ya débarquement, c'est un acte politique ikao yassumewa na régime politique pour des raisons politiques. Ili yo mbana yinterprétewa na kakula janibi, we yinterpréte ha inamna ikao de alio ne positionnement ha ikao de alio, surtout haswatwani ze janibi zimbili zikao kakula mtru aharimwa upvandre, bimaana wao walio mba wo masambistes, na wao walio mba wo mabakaristes, kakula mtru werenge irayi yahe en fonction ne position politique yahe. Wasiwasali ikao karaparo ka harimwa ziyezi zo pvapvo, nerujua renge position harimwa événement yo, parce que c'est un événement majeur, yajiri harimwa intsi yatru, kapvendzo jua yakamba kapvasi mtru kakana position harimwa ihadisi yo pvapvo. Yini événement mauri de pvwajiri wajau événement ya idate ya ukutuzi mfano hadisi, i 3 août kati Ndzuwani yakorenga ukutuzi, kapvasi mwana Mndzuwani atsorongoa mbana kakana position harimwa introngo iyo pvapvo akoyangalia tu. Wasiwasalia, wami binafsi tsaparo ka d'accord na ukutuzi, wala tsisina siku ntsoka d'accord na ukutuzi, wala tsisina siku ntsoka harimwa usaidia ukutuzi, tsikana position yangu, pvwa wao walio mbana waka wakutuzi, wana position yao, wana na ze raisonnements zao, fa ima harimwa événement politique, kakula umoja mengoni mwasi, weka na irayi ya interprétation yahe yatsaha ipvapvo. Leo mana ntsa nirongodze wananya wa Ndzuwani wa zijanibi mbili zini, leo intse na encore une fois c'est quoi? Ntsaha niwambie mba isuku ya meso, ye de isuku ya lifariki langia baina ya zijanibi za zindzuwani, ya zijanibi mbili zo harimwa indzuwani. Wasalia wo urongoa mbane waremwa nkondro indzuwani idhulumulwa. Wasalia wo urongoa mbane rireme nkondro ile rétablisse démocratie na ordre harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Qui a raison, qui a tort, kakula umoja mengoni mwasi asijifanyilia i hikima he, asijua zo zikao de zajiri. Wami binafsi, tsaka harimwa ziyezi zo be tsikana mwendze hunu fa ima i débarquement, tsaparo ilani. Ça veut dire que j'ai eu une position que je peux pas dire mba pvali tsaparo kana position harimwa ihadisi yo pvapvo. Fa ima isuku ya iposition iyo ikao de rirengao, au rairongoa, au raifanya, kaya lazimu ya jaalia mba isinba ya matso, nisone ntrongo zangina zajiri, zilio mba ritsojua rongoa mba ntrongo zini, namna zini zajiri pvani, pvwa ntrongo za halatu zikao de zajiri, tsirongoa suku pvani, Amba i rapport ya 2008 ikao de yafanyilwa ne Droits de l'Homme, pvwa ntrongo zikao zangiwa vavo ya ma auteurs ya i rapport iyo, mengoni mwa pvo moja anthubutishia amba pvwa ntrongo zangiwa vavo mba zo za ntrambo zaka zangiwa. Zo ntrongo zikao zisi nécessité suku, mengoni mwa suku pvuke mahakama idjaledze harimwa zitrongo zo vavo, wao wakotolwa, imana wakotolwa ntrini, isuku iyo wakafanya kosa ntrini, na wao watowa, ihalatu wefanya ntrini, na iyo ntrini, zo actes zikao zitsojua zireglewa harimwa cadre ya ini rongoa mana procès ya shimahakama ya kweli. Be ile rado yoyo, izo position politique zikao zirengwa na wantru, zikao zilazimu zike na hukuma za shisiasa. Hukuma za shisiasa zinde zivi, de zitsongesa wo mwana Mndzuwani, haswatwa ni mana wede aliyo harimwa ihawa iyo vavo, ajue arongowe mbana pvuka vozi, pvuka wantru waka harimwa intsi ini vani. Waremwa nkondro na yezi yakaojua yarema nkondro. Hali ile yajiri vale, ika haki, au kayaka haki, inamna atsojitamukao, atsojua jitamuke sur le plan politique, c'est-à-dire iyo bulletin de vote, ikao suku mengoni mwa suku atsojambia mane, nisimbayo de wale wakarema nkondro, au nisivayo de wale wakarema nkondro, au tsisivayo ta umoja, mana tsisamini ta umoja, iyo siasa, iyo de namna ikao de ifanyishiyao. Watukufu kwezi, nisikabili wananyangu wa Ndzuwani. Nimwambieni mbana karitsojua rajifocaliser harimwa événement ini vani, rajambia mba risizia vani, Indzuwani na ipwarani ya makosa ya limenguni, ta yakome, na irore, na ifanyishe kadha, be karisina suku ritsojua riparana Shindzuwani, rikentsi vanu vamoja. Nirudi nimwambieni lera de uyoyo, amba isuku Azali akotsaha jo dhulumu Indzuwani, adala mba paro manhana na msaidie mane lazimu adhulumu Indzuwani. Isuku iyo ivo akotsaha jo dhulumu Indzuwani, kaya venzo ritukia djeli ka Azali amtsaha msaidie harimwa swilaha la amani, mana wasaha waundre Komori. Be makati wajo mbe lazimu wajo dhulumu Indzuwani haki yayo. Wadhulumu zi haki ze Ndzuwani, azungwa kakula kamana naye, na kakula kakushielewana na waye, amtsanganyisa vamoja, mana watsojua ke harimwa janibi moja, wakentsilie Indzuwani waidhulumu, introngo iyo kawatambisha. Vavo nsana mbie wananya ikao de walo wa Ndzuwani. Wa zijanibi zini zo mbili, nimwambe mba kamtsojua mwaka, muyelewe mba vous êtes tous des victimes wa situation ini rilo nayo vani leo. Peut-être vous avez des interprétations zanyu za vozi. Wao watolwa mna iyo mwailo mba mtolwa, wao watowa mna zo zilo mba msireprochiwa nazo, wasi wasalia karaparo karina zo zikao risimreprocheni zo wanyu zijanibi zanyu zontsi pia. Be ilera de uyo uyo, kamtsojua mwazia ne mwaone Ndzuwani yadhulumishiha, mana mna maumani yanyu, baina yanyu na wanyu na wanyu, et cetera. Pori ya Ndzuwani sidhulumiha, zilopitali za Ndzuwani zisangamia, vo jana tangani fu mtru tsena, mana ipo mwapori ulaliyo valo warongoa hydrocarbures, akomoha, avundzangiha, donc, vo vurongola matangani vo fu mtru, rahimu zidisha ra harimwa zo vavo, vwa zi injustices kao ntsoja nazo vanini mwaledzeni zo. Ndzuwani de vwanu vikao, vwa mabénévoles alfu wa shay'un wafanyao hazi harimwa zilopitali na harimwa zilekoli wo kawalipvwa, na wo msomo dégradé hawo, na zo bezo kazisitiya shughuli mana de Ndzuwani de vandre woho. Ndzuwani de vwanu ikao, vwa maspécialistes wengine mwao. Ikao, wavavo, wala uka reconnaissant mwa maspécialistes wa médecine bo livwa mwa mamédecins généralistes, alors que toutes les spécialités, wanazo, vwata maspécialistes ikao, ta mafonctionnaires wo kawasi ta hata. Wo ta tsi mafonctionnaires ta hata, be wastrene, na vangina, na vangina. Certainement, vo maspécialistes walio Ngazidja ikao, kawarengwa. Harimwa zihazi warengwa, harimwa zijarada zikao de walo nazo. Be kawarengwa mana wozo janibi za shisiasa. Amba mana wo kasi d'accord na siasa ya Azali, vavo kawarengwa mana de volo mba wo janibi ya siasa ya Azali. Bere ya mwangala ovandu wa Ndzuwani, ta wao waliomba wo homba zinkaro za Azali. Wo ndra wahijionesa nayi, na hujipua sheo, na hujidhulumu, wahendra mazi aéroport, wandra wahihima, wahifanya mrondro. Aishuka wangalie mba mana wasifwaria, ta wao tune kawasi reconnaissewa, harimwa huka mbe lazimu wavolwa jarada ivo rongo mba, finalement, vavo zi spécialisation zini, harimwa médecine, wantru warengwao, wasarenga de zijanibi zao, walo CRC wa Shindzuwani, au walo pro régime ya makungufi, asivolwa de hale walo pro régime ya makungufi Ngazidja avolwao, be ta wao walo Ndzuwani, walo harimwa régime ya ma pro kungufi, kawasivolwa mana wao wa Ndzuwani. Bimaana, y a une injustice nationale. Ya huka, wao tsi mtru wa siasa ya Azali, vavo usidhomfishiha, be arudi, uvana ihuka tsena mba wawe, ulawa harimwa shisiwa shile shikao, yezini kasishi venza. Vavo mana ntsa unshemeleze zini de zini. Ntsaha nambie janibi ya Mohamed Bacar. Nambie ne janibi ya Sambi. Nimwambie mba na mtafadhwali, thumma mtafadhwali, musirenge Indzuwani en otage, mwabaki harimwa hawa ikao, musiyengana. Wasambi wahikia mba Mohamed Bacar abaki mwendze, unu mwaha 14 leo, meso, nyangu i débarquement afanyilwa, ile 2008, topara 2022. Vavo lazima kemba yo 14 ans, neka ifikira la izi calcul za ndjema. Yo 14 ans. Wasalia weke Mamadu Bakar asi yenshi Bénin oho, asi yenshi oho, amwendze, alawa sista na amwendze oho, afanyilwa zini, wasijibu mana Mamadu Bakar afanyilwa zo. Wasalia weke amba Sambi na Salami, wasuhunkutuwa ne yezi mbovu ini, wasidja amba vavo wasidiviwa na djau, au et cetera. Be harumwa zo pia, wao Wandzuwani ndo wakodzao, mana Mamadu Bakar ahika mwendze, kasifaidishe Ndzuwani. Na Sambi ashivani kasifaidishe Ndzuwani. Na Salami ashivani kasifaidishe Ndzuwani. Na Dhwahiru a Maore kasifaidishe Ndzuwani. Na Kabaya, na Shokola, na wangina, na wangina, peu importe, wantru zijanibu zo zontsi pia, na wao walio harumwa zi prison za Azali, mana wao mamambru wa Juwa. Wao wajiviwao mana va wantru watulwa shivani, mana wao wasijibu, wasiwona amba valo wasidiviwa. Na wao wajiviwa amba valo mwendze, watulwa mwendze, waishiwa mwendze, ta wasalia wafia mwendze, au et cetera, mana wao majanibu za shisiasa tafauti. Na mtafadhwali, thumma mtafadhwali be wasi nde rikodzao, wasi Wandzuwani. Wasi nde rikodzao na mtsimwambiani yo vani ba kati yezi ini yakotsaha iridage, kaya wo yahondro zungwa kakula ule omba atsojua para nyihe na ena ridage wasi Wandzuwani, wafanye zo zikao ndo watsaha wafanye. Vavo azizo kwezi watukufu. Nisimie encore une fois na hutafadhwali. Nambie wawe ikao nde mulio harumwa zijanibu zo vavo. I événement yo yadjiri ya ukutuzi ya débarquement yafanyishiha. C'est un événement politique qu'on peut pas effacer harumwa ihawa ya siasa ya Ndzuwani, surtout ne hawa ya siasa Komoro. Obligation yatru wasi Wandzuwani, nde wasuhuwanilia zihaki ze Ndzuwani rabu zita rijue rizipare zihaki ze Ndzuwani. Isuku itsokao amba zihaki ze Ndzuwani ziwaswili ripara djarada ya ukamba ilazimu Wandzuwani wajiprononcer na djau harumwa siasa itsokao yontsi, kaya shi gouverneur, kaya shi présidence, kaya madéputé, peu importe, be harumwa haki batsi nde zidhuluma zini zifanyilwa na makungufu yani. Ile rayo kakula Mndzuwani atsoka ne bulletin hatsodja mema nsimba yo Mamadu Bakar mana akafanya, au nsimba yo Sambi mana akafanya, au tsiva ita umoja mana wan DCV, au nsiva yo wangina, au et cetera, et cetera. Iyo nde mana ya siasa. Karitsojua radjambia mana aha, nyangu rifanyilwa mbovu, au vwa wakarifanyilia, risilimbana halini ne Ndzuwani yekodza. Nisijua, na mtsina yakini. Na mi jua na ha discussion zikao mi zadisi mba wantru wa Bakari wao, wo tambia na ziparo Ndzuwani. Wasi wasalia, ro tambia na ziparo Ndzuwani. Wao walomba wa masambiste, wo tambia na ziparo Ndzuwani. Fa imma ya maumani na zi stérilité, na zi, comment on appelle ça? Ya maumani stérile yani, nde kasitsongesa Wandzuwani, rabasauha, rapara, ralawa, rakintsi vanu vamoja, renda tifaki moja, be peuleka vamoja nde kalivundziha, rajua rajidailia zihaki zatru, rajua mba vatru ngosikao risidhulumu Wandzuwani, yezini siridhulumu. Watukufu kwezi, yezini ke siridhulumu tsi ndo kamba wasirenge tournante tu. Wasirenge tournante lazimu riwanilie te isuku itsokao amba Mwezi Mungu arihutari ne lazimu ranyese mba va dhuluma ikao risifanyilwa wala karisina suku ritso kubali uritso salimu amri. Harumwa introngo ivani. Be mwe mwangalia systématiquement, simwambiani. Ndzuwani va ma médecin yakao na renge senga exemple. Va docteur Faisal, wo ORL, spécialiste. Va docteur wa cardio, wo Nourdine, wo spécialiste afanya asoma Abidjan, Faisal asomo Sénégal. Va chirurgie pédiatrique, wo docteur Durkamal wa Shibandrani, Faisal wa Shwani, Nourdine wa Shwani. Va pneumologie, docteur Mohamed Saidi, wo wa Shibandrani. Va neurologue, so, unu nde Shahasu wa Shimtsamdu. Va ma chirurgien généraliste, va ma gynécologue, va ma pédiatre, va ma pédiatre wangina walo Ngazidja, Wandzuwani, va ma gynécologue wangina walo Wandzuwani, walo wantru wote umoja, karengwa mba avolwa indice ikao isanyisa mba we spécialiste harumwa e domaine yahe. Et pourtant, vo zimshuhudia wa Komori mwono, wangu wa journal la Lwatwani, lanyesa mba va mwana atru, Mkomori, Arfahari, werongolwa Fahadi, wo neurochirurgien, ikao afanya opération, ikao usaliwa na wantru pia rubisha masama, et cetera, et cetera. Ntsandrenge trongo. Fahadi ule ule aja Komori, 2 ans ou 3 ans après, ile mba va ma chirurgien, mba va ma spécialiste yangina, yaliyo tsawo vana ma psychiatrie, na wangina, na wangina. Va ma spécialiste Wandzuwani waliyo Komori, nyangu maha miraru, kabla ya Fahadi kaja Komori. Wantru wote umoja ka intégréwa harumwa idjarada ikao we spécialiste, be Fahadi a intégréwa mana waye dhwamana zahe, avolwa dhwamana zahe, avolwa non seulement atrende fonctionnaire, atulwa indice ya spécialisation yahe, avana na dhwamana, alors que pendant ce temps-là, va wananya Wandzuwani ma médecin, walo na spécialité zo namwambiani zo vavo, washai uni, vata wasalia, vatsuo docteur Isaac, wo wa Shimoya, wo pédiatrie oncologue, wa ntrongo za cancer. Ta apashia, apere harumwa maha mili ya shitindza, i aregia Farantsa, una dja chef de service, vano ho, harumwa l'hôpital ndribwa Farantsa, una, et cetera. Va urologue, Akaja Ndzuwani vavo, aja amba kavuna mana, atrawa, aendza hayaregia Dakar, a chef de service harumwa lopitali yangina, vanu vangina ho, et cetera. Vwa wasalia waziyaho mba katsoregia mana zitaabu zinu wazono vanu katsosubutu wazunguhe hazi mwendzeho. Leo rina taabu risifa Komori hasibabu ma problèmes za santé. Rina ma spécialistes kawasubutu waja, mana wasidhulumulwa. Rina wa walio sur le terrain, wasidécouragelwa, parce que kawasivolwa zihaki zao. Zintrongo zo pia zisiparwa na vwanu vavo. Vwana wantru warozi, wajambe mba, kaisi wara, yo tsi problème, yo tsi kadha, yo tsi kadha. Donc, watukufu, kwezi zintrongo tsao nirongoe deni. Naritafadhali, thumma ritafadhali. Nisiregie encore une fois. Vwanadamu watsorongoa mkini labda, somani ndo mwamaji. Vwanadamu watsorongoa mkini labda kaisi ule kasielewa mantru wani kasina siku watsopara, watsoparana wa watsorona kadha. Ntrongo tsao nirongoe ndzima. Quel que soit. Nitsolagua vanu na hushemeledza mba Almurdunia wa Ndzuwani lazimu riparane vanu vamoja, ringiene harumwa nyumba, rihadisi wasi, ridéfende zihaki zatru wasi wa Ndzuwani face à ce régime de voyous. Ridje mpoze harumwa intsi ya Komori, ripare zihaki zatru shi Ndzuwani, dans le cadre ye base ya accord ya Fomboni, ikao nde yakatsaha zi autonomie, ricorrige les défauts, na zihalatu zafanyishiha harumwa zi réformes zikao nde zafanyishiha constitutionnelles zafanyishiha. Be isi rilazimu wasi wa Ndzuwani, rahikiri na rahihara ya nous avons, neka wasi vendze Ndzuwani yatru, nous avons une obligation de se retrouver entre nous. Mana ntrini Msaidie na Azali watsojua wamanhana, waparana, waridhulumu. Be wasi wasalia, wami kaisi tsaparuka harumwa janibi ndzima, ya itsoko yo ntsi zimbili zo ziremana vavo tsisijua naparana na Sambi, au naparana na Dhahiru, au naparana na Mahamudu El Arifu, au naparana na Anwar Kabaya, au naparana na fulani, rambiana mba Almurdunia, wasi wa Ndzuwani, isi rilazimu rikentsi vani, riwanilie zihaki ze Ndzuwani vani. Na ika wasi vendze Ndzuwani, kavasi pengele la huvira katsuka riparana. L'occasion viendra, na réaliser objectif étape par étape. Étape ya handra, riwanilie te riimposer haki yatru ya shindzuwani, irrespectabilité, ukamba Wandzuwani rina haki yatru, wasi nde raka raduku wendzuwani yakadukushi ya siku iyo. Leo risirendra maonyengwe harumwa zihaki zikao nde rakuzidai vo zile, regie nyuma kabisa kabisa. Harumwa zihaki zo, na zo zorongowa, mengoni mwa uregeza nyuma yajiri. Voyez la réforme de Sambi de 2009 qui a affaibli l'autonomie. Voyez ni Azali yirimalidzao, be kaisitongesa kamba vavo nyangu, ikayandrisa Sambi, vavo Azali zinafanya vani tsitsani zijo mana Sambi nde kazandrisa vavo na aramidze daliba aruwe. Non, mtru atsorongoa hadisi yo, vavo wo ujinga. Isi rilazimu wasi wa Ndzuwani, rifanye sursaut, rifanye shintru shirongolwa union sacrée, riparana wasi wa Ndzuwani, ridai zihaki zatru za shindzuwani, dès lors que ripara zihaki zatru ukaba riji, kukwangwa korongo ma riji installer. Rikentsi, ile raio vahe moja mitsago ya voti, isuku iyo kakula mtru atso dénoncer i bilan ya fulani, na fulani, na wangina atsorongoa mane atso vanter i bilan yahe, wamwona ziparti zo, wa Sambu watsorongoa zo wafanya, wa Bakaru watsorongoa zo wafanya, wa swasali ya karakata moja ratsorongoa zo zikao nde rwa reprocher, ribihe masama zo zikao nde wafanya, ile raio, Wandzuwani suku iyo nde watsoka one adulte, wahime warongoe mana nsera na mbeyo wa Sambi, au nsi mbeyo wa Bakari, au tsisi vaita umoja, au kadha, au kadha, kadha, kadha. Watukufu, kwezi mtru katsojua warongoa mba wevendze Ndzuwani, wahika Sambisti, wahika Bakaristi, au wahika Mndzuwani atsoka wontsi wangina, wajambia mba ne wovendze Ndzuwani, be usuona halini zini zifanyishiha vani kusaidia uvamoja ile radai zihaki zatru. Tant que karisiparana vanu vamoja wasi wa Ndzuwani, wa manipuler wo zi division zatru, watsoambia wasalia mba trongo kadha ifanyishiha, mwaifanya halini tsobuza, mwaifanya halini tsofanyisha, wa manipuler zi division zatru zini, ile rijue rijipare toujours harumwa una yunu vani. Nous avons une obligation ya sursaut ya shindzuwani riparana vamoja riimposer wasi hudai zihaki zatru. Mais surtout, ridai zihaki zatru dans l'unité des Comores et dans le respect de l'équité de l'ensemble de l'unité des Comores. Iyo nde iligne ikao karalazimu ratifakiana harumwa ihadisi yo vavo. On peut venir de différents bords. On peut avoir un passé qui est différent. Vutsosho ke mtru mba paroka Mkutuzi ila dahari. Wamtsa paroka Mkutuzi ila dahari. Fa imma makatara kubali mba wasi wa Ndzuwani. Na rahiparana vani harumwa ile ana lini lo vani nyangu 2001. Rasinya zi accords za Fomboni. Ritsedze lisuala la huka mafuto ke Ukutuzi harumwa intsi yatru vani, rirenforcer uvamoja wa intsi. Alors dans ce cas-là, tout ce qu'on défendra, kakula ritso idemander omba risiwanilia ha haki yatru harumwa uvamoja wa intsi iyo, Almurdunia, itsonipara uvo hanu vavo, ipare na ngina, fana na ngina, ripare na nanyi atru wa masiwa yasalia, warongoe mba zile haki, mana zile ze mojoka, nde zitsongesa uvamoja unuka. C'est l'ensemble des injustices za masiwa yani nde yafanyao huka wantru wahiyengana. Dès lors, ripvutso hentso daula ya kweli, vo hentso wa équité, vo hentso na kadha na kadha, nde itsongesa wantru wake harumwa kweli. Vavo, encore une fois, nisizia vavo na ushemeleza Almurdunia, Almurdunia. L'union sacrée ya Wandzuwani, yo, c'est une obligation. Yo obligation wasuhuparana Wandzuwani, quel que soit les torts wantru wafanyilia zo. Un jour viendra harumwa meeting ritsoambiana zikweli, ritsoambiana zikweli, kila mndru atsomvutsia mnyo ya mafleshi yahe. Be isuku yo yahija, nde ritsoifanya we ntrongo yo. Tant que ntrongo yo kayaja isuku yo, karitsojua, ritsoka pvani, rahilia, rahiwone Ndzuwani hidhumfishiha, zihaki zatru zahangamia, ishisiwa shatru shahirora, shahivwa mauri de markabu ili yakorora hale, mbapvo wantru wakentsi wasiangalia na yo isirora, isirora harumwa zitabu, nasi ribaki hunu mana, nsi mwenga fulani, nsi mwenga fulani, kariselo na fulani, wamtsimveze fulani, pvapvo bora, rife harumwa ujama, rife rontsi pia harumwa zitabu zini pvani. Hahumalidza nisijongia harumwa nukutwa yangina nisa interpeller ministère de l'Éducation nationale. Ntsanu mwambi Djanfar Sarkozy. Djanfar Alawi Sarkozy. Salim, Djanfar Salim Alawi alias Sarkozy. Amba ne ilo muhimu, tsi nde gesticulation na hujihima na huyeuha na hwendra na hubuza na hufanya na hwendra na hutrina, et cetera. C'est pas ça. Yo ilo muhimu leo yini, nde wawe huka wangalie réalité idjiro harumwa zi ministère yaho. Kakula suku pvola wa wantru harumwa zi direction za Ngazidja, za nationale, watowa directive mbe lazimu mvérifier be ndzono, wanadamu wengi wafanya hazi mafundi mengi, be mafundi yayo kasifanya, wao wazidi, wao wengi waho, et cetera. Or, la réalité qui est en jeu, c'est quoi? Ndzuwani nde pvanu pvuliyo, wanu warongolwa ma bénévoles, warumwa bure. Warumwa uhashiza, il y a des écoles qui fonctionnent en Anjouan que pratiquement avec des bénévoles. J'en ai pris quelques exemples. Tsirenge quelques exemples za pvahanu zikao remwangalia zi ntrini. Normalement, remwangalia harumwa likoli na rongo mbana, arisirenga likoli, inde likoli ya Dar es Salaam, ile yakorongolwa wakati wa hale yakorongolwa mtrini Bandrani ya Vuwani. Harumwa likoli iyo pvapvo pvwa division ntsanu. CP1, CP2, tawasuli CM2. Mafundi yaliyo pvapvo ya matsanu, umoja nde fonctionnaire. Wanne ma bénévole. Rahirenga likoli ya Marontoni. Harumwa mafundi wanane waliyo pvapvo, fonctionnaire umoja nde aliyo pvapvo, rongolwa Sulemana Mohamed. Nde aliyo pvapvo, wabaki ma bénévole warumwa bure. Rahirenga likoli irongolwa Shirove. Yo entre ye Mpomoni na Dar es Salaam. Likoli yo, fundi umoja nde aliyo pvapvo, asomesao CP1, CP2, CE1, CE2. Ipara tsena mba harumwa ezi klasi zo pia pvapvo fundi wo trongo zo pia pvapvo, pvwana mwapori aundrwa pvapvo, wo mwapori wa Eiffage akofanya hazi zahe pvapvo, idjali ya mwapori watrendele ajali, huka mana pvwa sirikali iri yombe tsore ma débarquement, pvapvo pvodja ta ma militaire na bunduki wazia pvapvo wahikadza, ta wana tsa walwa lazima wana mparo fundi umoja ule kasenda tsena likoli mana wa Syria, wenda likoli hasibabu ya zibunduki zile ziliyo pvale. Likoli ya Vasi, remorenga likoli ya Vasi, mafundi maili, harumwa mafundi saba, nde waliyo amba ne wo ma fonctionnaire, wo ndo directeur, Ibrahim Ahmed, ikiomba wo pvapvo, adeke directeur pvapvo, il est détaché, na Arkam Ahmadi, wo nde mafundi waliyo pvapvo, wadunga wo ma bénévole. Au niveau même des encadreurs, ma encadreurs yaliyo pédagogique waliyo Ndzuwani, au, et cetera, de l'ensemble ya warengwa Komori, deuxième vague yarengwa pvani. Y a qu'un seul encadreur Mndzuwani, nde atriliwa indemnité za ukamba yo encadreur, ne nde pvo lomba wo cousin na Mustadrani, mana mmahe, wo nde unarongolwa Kamala Lawi, mana mmahe, na mmahe wa Mustadrani wo wananya, yo nde ina mana mnadjiri pvapvo. Be likafa la likafa la likafa, rahe mojongia harumwa likoli ya Vuwani. Vuwani carrément, Dzindriaju. Dzindriaju carrément, c'est les parents qui cotisent pour payer les bénévoles. Pvapvo Djanfar Salim atsupasha avion, ahendra hule, ahendra hule, ahendra hule, ahendra hule, wala kapvatsi ndo ikao tsoko tsofanyishiwa, et cetera. Rahe mojongia Vuwani swafi swafi, il y a 12 bénévoles. 12 bénévoles harumwa likoli ya Vuwani. Na tafadhwali, na tafadhwali be zintsi yake. Zihodzao c'est quoi wa Komori na mvulishie. Zihodzao c'est que pvo fanyilwa contrôle physique ke kula mwaha. Wala contrôle physique zini, zo sika nde ntsoma yo nda harumwa lipesi bonyo. Kaisina suku itso sika wo, ikao ndo wafanyao widzi wa kweli kweli wa mwarongo pvani pva suku tsalidza suku pvani pvana, Madame Azali we livwa mpesa, ne ikaende tsena plan yangu 99, be we livwa oho, kaparo tsaha ya djilihwana, mana wo, katsujua adjilihwana, katsujua angaliwa. Leo inu wa Komori nsi mwambie na mvulishie ngo mwambie ni pvani. U procureur wa Ndzuwani Muhammad Amani. Muhammad Amani, procureur wa Ndzuwani. Werenga isalaire ya mwanyahe, Allahumma arhamha, mwanyahe arongolwa Sharifia Abdallah. Mwezi Mungu namrehemu amladze vema, nisema izi mba afu, juste quelques jours ou quelques semaines après ya hufa ba pale. Il est mars ou avril. Unu anakiliha ina mwaha. Aka institutrice harumwa école primaire ya Moya 1. Tahupara leo ini ina mwaha, mwananyahe Mwamadamani, procureur de la République, de arengao isalaire ya umtru unu ikao anakiliha endre harumwa haki. Mwezi Mungu namrehemu amladze vema. Comment est-ce possible? Vavo nisimrenga Djanfar Ladati, ikao mwananya ikao waye de planificateur afanya hazi oho, sirili amba mkina Andzuani ile renval. Nimwambie Djanfar Ladati na ministre de l'Éducation amba, je veux mfanye zi vérification zanyu harumwa ile école ya Moya, parce que j'ai les dossiers, j'ai les documents za fonction publique ya Ndzuani. I liste actualisée ifanyilwa hazi leo Ndzuani leo ini mfanyao zi vérification zanyu zeni. Sharfia, elle figure sur cette liste. Na kakula mdru afigure ma liste zo welipva. J'ai poussé encore la vérification. Tariwaswili ma qui prend l'argent? C'est le procureur Mamadamani. C'est de mme wahe, ma ratso rongoa ba de mme wahe wa Sharfia wa. Ratso rongoa mme wahe mkini vale maire Moya wa, ratso rongoa ba de mme wahe Sharfia. Non, non, c'est de mme wahe. C'est le procureur Mamadamani de atouché o zipesa za mwananyahe anakiliha ini ina mwaha takribani, nyangu Sharfia, Mwezi Mungu amjalia aenda, Mwezi Mungu amrenga aenda harumwa haki, Allahumma ighfir laha warhamha. Comment est-ce possible harumwa ntsi riwaswili harumwa jarada mort leyo? Un procureur qui vole l'argent de l'État, ahivira mengoni ahirenga salaire ya mwananya ikao aendre harumwa ihaki. Be iyo komtso ikiye suku, sirikali ahima, atsofanya vérification, ke ba sondo to mtru fulani kadha van kadha, sondo to mtru kadha van kadha. Affectation za ntrambo zivelo harumwa l'école zikao, vwa wantru ikao kawafanya hazi oho, be zivelo wantru, mana wantru wakiya mafutso wantru wazini, au et cetera. Zintsi haki, thumma zintsi haki. Hazi zo kwezo tukufu. Nisiziya vavo na hurongoa amba ne, naritafadhwali, thumma ritafadhwali, rielewe amba mabénévoles yani, zini roho. Zini roho na wanu wanadamu. Shitangiza imaore shini washonao, zintsi haki. Musike mba va l'école zikao zisi fonctionner pratiquement ou totalement, l'école ilo na directeur umoja. Na mabénévoles alfu wa shay'un ilo wafanyao hazi watsano sita, zo tsi haki. Na mtafadhwali mrégler zi problème zo be zo tsi haki. Tsi wajimba odede ni tsina ta mwananya bénévole vahanu, tsina ta mdjema za bénévole, ta tsimdji au katsimdjua, be tsamdjua au peu importe, be zintsi haki, thumma zintsi haki. Mkiya zi l'école zo nazirongoa zini bavu la Shisiwani. J'ai pris parce que zo de za flagrant nazo na harumwa zi documents nilo nazo. Naona amba zo de flagrant za mabénévoles zilio, et cetera. Nazirishemeledza. Na midji yengina na yengina nakana wambieni vani. Donc, wazizi watukufu kwezi. Nisiziya vavo na humwambiani bana kakula mwananya Mndzuani. Isuku ya meso, le 25, yo de isuku ya débarquement kafanyishiha. Yo de isuku ikao ahlabu. Yo de isuku vwa walio wasalia wadjani amba yo de isuku ya zinaza. Walazimu walihidzana mi Facebook, wakumbushana, wambiana, mais ça ne rime à rien. Pendant 14 ans, ntrongo de uyoyo, de mlona yo, mkamfanya, kamwafanya, wanyu tu wapeu, wanyu tu mbubu wantru, wanyu mfanya kadha, wanyu mfanya kadha, wanyu mfanya udhuluma, mdhulumu Ndzuani, et cetera. Ntrongo moja de lazimu rijue, Wandzuani, wahimo vote siku yo, de tora mea ki mtru adhulumu Ndzuani de deni, au de neka dhulumu Ndzuani. Encore une fois, j'appelle à l'unité. J'appelle à l'union sacrée des Anjouanais pour défendre nos intérêts dans l'unité des Comores, parce que Ndzuani sikodza. Ndzuani sikodza, thumma Ndzuani sikodza. Musilishe Ndzuani yaka yatima, mana muna confrontation stérile zanyu baina janibi na janibi, be suku mengoni mwa suku, vutsoja mitsaguzi ya shisiasa, Wandzuani wamtsahuweni en fonction ya zi bilan politique zanyu, wambeni confiance wasimbeni yo, au ritsahe mahakama ya kweli, isuku itsoko stabilité politique ija, ili kakulo moja mengoni mwanyu wantru wende harumwa mahakama, waende wandradjaledze sur ce qui s'est passé réellement harumwa zi événements zo zadjiri suku yo. Hazi zo kwezi watukufu, nisiziya vavo, na humia Mungu kamwe wavendze, amba ne tsatra maji harumwa ntsi ndrawe, na humia Mungu mbana wa wasikiti hao, ne Ndzuani ikodza wasikiti ordo wami, riparana vamoja, rikentsi vamoja, ritwaliye vamoja, ridjempoze, ritsahe zo zikao de lazimu rizitsahe harumwa zi haki zatru, wala risoparo kubali suku, harumwa mao zini zifanyishiwa vani rakamba watru wana, wasidhulumiha, zatru milieu, ndini site économique, si c'est le port, si les hôpitaux, au de i port ya, ini ya komo havojana, au na zangina, na zangina, na tabu zangina zifanyishiwao, amba kasi zifanyishiha, mana ntrini, mana Wandzuani kawasitifaki moja, mana Wandzuani kakula mtru aharumwa janibi yangina na janibi yangina, wasiremana nkondro, pendant ce temps-là, vwa wantru ikao, wasidaga ujo vavo wahidja mema na riprofite vani ikao, waharumwa ujinga unu wantru wani wontsi pia, rifanye izo zikao ritsoshinda ridjifanyilie, ripare izo zikao de ritsoshinda riziparilie, na Ndzuani irore, ivwamwe, ingiye ngamani. Nisitumaini Mungu. Nisitumaini Mungu mba isafarini, ritsokiliana, safarini, ritsoamini, amba zini risifanya vani, zini risisifanya hasibabu ya Ndzuani. Beka risisifanya hasibabu ya ukamba vali mana nsibu, nisishishile, nini shiti mtsanga. Nisihibu wami mtru wa Sambi nidjambe makai ya hemo djo pvani tso djaba akarwa tso waswili ubora yimbaki Azali. Ka wami mtru wa Mohamed Bakari ndrongo maka nahifanya pvani, itsodjo waregea de wantru wale warema nkondro pvani, basi na imbaki Azali, na iliwani itsidji kadha, na ifanyiwani kadha, na ifanyiwani kadha. Nartafadhali, thumma rtafadhali. Nartafadhali, thumma rtafadhali. Anjouan a besoin de tous ses enfants. Anjouan a besoin de tous ses enfants. Wasi wasalia karaparo ka harumwa yezi. Karaparo ka tandro sirikali, sasa paro fanya tazi ya sirikali Komoro wami. À part ya ukamba naparo ka bénévole suku quelque ndrini contractuel suku. Tsaparo ka fonctionnaire Komoro. Karaparo fanya za sirikali. Rina nyengi za humkumbushani fa ima, rina na zilo mba mfanya mba toujours rizibishe masama. Rirongoe mba, naam, zini mwafanya, zistahiki, zile kweli, zile mwakofanya, et cetera. Vavo, nariwanilie zihaki ze Ndzuwani harumwa upvamoja unu, le moment viendra, isuku yo yahidja, rahiwaswili harumwa idjarada yo vavo, kakula mtru atsodjaledza sur le plan politique, ajue, afanyilwa confiance, asifanyilwa confiance. Wa alaika salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Mwezi Mungu atsoriliva khairi, insha Allahu, asante.